Masih lu nungguin gua. Lu ngeliatin apa sih, Rokaya? Enggak, Bang. Orang yang namanya cinta, biar malam kayak apa, pasti dicari. Ah, ya kan? Lu denger gua ajak ngomong? Dengar. Diajak ngomong mata kemana, badan kemana? Eh, gua mau nanya. Calon laki lu kemana tuh, Samsul? Yang badannya kayak tinggi kayak pun palem. Hah? Apa sih, Bang? Tibang badannya doang gede. Lu tahu otaknya otak kambing. Kalau gua tuh gua bilangin, gua makan sekalian. Lu mau tau sirat gua nih? Oh, dia mau ngadu kekayaan sama gua. Paling dia punya sawah sama kebun tapi celengan gua hampir penuh. Gua sih kalau ada dia misalnya ketemu sama gua. Buset, apa itu? Buluk. Ngomong apa lu tadi? Maaf, Bu. Lu bilang badan gua gede, otak gua kayak otak kambing. Iya? Eh? Ah, Bang, salah denger, Bang. Yang ngomong bukan saya nih, dia yang ngomong. Gua ajar juga lo. Hah? Jangan, Bang. Abang kesian, saya anak yatim, Bang. Emak kagak, bapak kagak. Aduh, dari pagi saya belum makan, Bang, sampai malam, Bang. Bener lu anak yatim? Iya, Bang. Iya, Raya. Bener, Bang. Belum makan ya? Dari pagi saya belum makan, sampai malam begini. Aduh, belinya. Aduh. Mau makan ya? Oh. Kasihan deh lo. Iya, syukur, terima kasih Ayo, banyak, ayo. Om. Kita jalan ya, ayo. Untung ada om yang kasihan saya. Coba kalau kagak, siapa yang ngasih makan anak yatim, Om? Untung ada. Untung orangnya udah jalan. Sialan tuh orang. Udah nangis kayak gitu nggak ngasih duit. Kakinya aja lu gede. Kalau katanya seimbang. Gue nyot bolu lu. Ah, gue jalan aja. Masa gue ngikutin dia? Nggak mungkin dong. Ada pecakil. Pasti gue dibacok. Mati gue.